Akureyri er stór íþróttabær og hefur verið til langs tíma og mun svo verða áfram klárlega. Hér er fjöldin að gríða sterkum og öflugum íþróttafélögum og mýmargar íþróttagreinar sem eru iðkaðar eyrinn af bæjarins og bærinn á í mínum huga alla möguleika til að verða í fararbroddi í íþróttamálum á landsvísu. Við höfum gríðarlega flóru íþróttagreina og það er ekkit algengt. Það er náttúrulega við sjáum þetta kannski á Stórreykjavíkursvæðinu en eitthvað snertir um leið og við förum út fyrir múra höfuðborgarinnar þá er þetta mjög sjaldgæft að hafa þessa ofsalega stóru flóru hvað íþróttagreina snertir og það er það sem við höfum að nýta okkur í Hvívetna. Já, IBA er stofnað 1944 með það markmiði að gera samnefnari þeirra íþróttafélag sem voru þá til hér á Akureyri. Þetta er því tengiliður félagana við Akureyrarbæ og við íþróttahreyfinguna og stytt og eldi íþróttastarfið í bænum. Ég kem inn í þetta 1972 sem fulltrúi Þórs. Það var svolítið sérstakt, þarna var fulltrúi Þórs á Káa. Aðal mennirnir og svo verður fulltrúar allra annarra félaga með. Í dag eru við konni í 22 aðaldafélög. Þau eru mismunandi gömul. Nefnum dæmi Svifflugfélagi Akureyrar sem er 75 ára þessa ári. Sundfélagi Óðinn sem er 50 ára þessa ári. Íþróttafélagi Þór og Káa. Þetta eru félög sem hafa svona borið svolítið ábyrgð á íþróttastarfinn henni bænum. Fyrir þetta eru mörg önnur félög til. Skautafélagið, Hestamannafélagið. Siglinga klúbburinn og þetta er svona allt í góðum farvegi og góðu jafnvægi að mínu mati. Fyrst var þetta fimleikaráð Akureyrar og 2004 var þessi breytt yfir í fimleikafélag Akureyrar. Auðkennda fjöldin náttúrulega bara ríkur upp sko, hann er búin að tvöfalda sig síðan við vorum nýr í Glæraskóla. Þetta eru rúmlega 800 auðkendur hjá okkur í dag. Fóru mest upp í 860 held ég. Komið er krækin berlegt, er upp í heiði, leggast að sækja það, þar var vel í veiði. En við bjóðum upp á tvenns konar keppnisgreinar, það er bæði áhaldafimleikar, hvernig að kalla og svo hópfimleikar. Síðan erum við svona grunnhópa sem eru þá bara að stíga sem fyrstu skref í rauninni og læra bara grunnæfingarnar. Og svo erum við með fullorna. Parkurinn það eru 80 krakkar skráðir þar og það eru að ná til ofta tíma til hóps af krökkum sem kannski eru ekki fyrir fótbolta eða þessi hefðbundnu íþróttagreinar eða fimleikar og þessi hefðbundnu keppnisgreinar. Skiptir ekki neinu, þeir svo ver hættir mér eða ég það var í einu. Ég er með tvær dætur hérna, önnur er bara rétt komin í grunnhópana og hin er hérna í keppnishópi í áhaldafimleikum. Stelpa mín og það sem að byrja hér er bara í leikskólahóp. Maðurinn minn spila fótbolta með Þór.
Já, sko, samkvæmt þeim upplýsingum sem að ég hef nú svona aflað mér stofnun þessa ágæta félags okkar, þá var þetta stofnað oddirinni af ungum drengjum. Voru 12, 13, 14 og 15 ára. Fyrsti formaður Þórs Friðrik Einarsson, hann var 15 ára þegar félagið stofnað, fæddur árið 1900 og ég held að svona kannski tilurðin hafi náttúrulega verið það að strákar langaði bara að spila fótbolta og auðvitað voru kröfurnar svo sem allt aðrar þá en í dag og markmiðin voru kannski líka allt önnur. Það var fyrst og síðan svona félagskap strákar sem vildu spila fótbolta, þeir voru ekki með leðurbolta eins og við þekkjum það í dag og það voru náttúrulega miklu meiri kröfur gerðar til svona, hvað ég var að segja, góðra siða. Það var nú eitt af því sem var í stofn fundagerðinni. Menn máttu náttúrulega ekki reykja og ekki blóta og ýmislegt fleira og menn voru svona vakandi yfir því að félagarnir gerðu það, þá voru þeir klagaðir. Þannig að þetta var svona allt annar andi heldur en er í dag en sannarlega var félagið stofnað 7. júní 1915 nýr á Oddeyri og það eru búin að vera bæði fara og koma deildir innan félagsins og við höfum verið með frjálsíþróttadeild, við vorum með skíðadeild á sínum tíma og margar svo sem fleiri deildir en í dag erum við með knattspyrnudeildina sem er nú svona sko langstæðsta deildin okkar og síðan erum við með handknattsdeild. Hlutdeild okkar er í þar í gegnum Akureyri handboltafélag og svo erum við mjög öflugt úlingastarf í handbolta. Nú við erum með körknattsdeild, úlingastarf þar mjög öflugt líka. Nú síðan er taekwondo-deild sem er nú svona lítil sædeild sem er nú hvíst hérna bara inn í hjá okkur. Og svo eru tvær nýjar deildir, það er keiludeild sem er með aðsetur fram í Keiluhöll sem er kom inn á alfundi hjá okkur í fyrra og svo píludeild með aðsetur hér í stúkunni á bakvið mig. Og þetta er svona bara skemmtileg flóra og bara aukar og styrkir það starf og það mannlíf sem við erum að standa fyrir í þessu félagi. Fyrsta mannvirki hérna, ég veit ekki hvað að segja það, en þar sem sundlaugin stendur nú, þar var í kringum 1897, þá var gerð fyrirhleðsla í Grófargilið og þar var verið að reyna að kenna sund í þessum polli og það hefur nú verið ansi kaldranulegt. En það gekk nú í brösum að koma því á en komst þó og var notað þó nokkuð mikið, bæði kennslu og þessum menn sér til skemmtunar. En svo var steift hana ker á sama stað sem er kerið sem er núna í gömlu sundlauginni eða elstu lauginni sem þarna er. Það var ekki fyrir 1922 sem það kom upp og botnin í hana ekki steiftur fyrir 1933 þannig að það hefur verið eitthvað gruggu botnstundum er hreytur. Já, í dag ætlum við að skoða hérna myndir sem er ljósmyndir sem eru tengdar íþróttum. Og við erum hérna með mynd af sundlauginni. Það sem er skemmtilegt að sjá að þessari mynd eru gömlu kofarnir sem að voru notaðir til baða. Það er sérstakt hús eða sérstakur kofi sem var notaður fyrir konur og kalla sem að böðuðu sig og aðri klefar fyrir búningsklefa. Og síðan er annað sem er skrítið og merkilegt að sjá að þessari mynd er að sjá stökkpallana. Það eru stökkpallur hér í þremur eða fjórum hæðum. Og fólk er að stinga sér út í djúpulauginu og mikill í hæði. Þetta er ekki gert lengur í sundlauginu hér á Akureyri allavega. Og annað sem er merkilegt að sjá hérna í þessar stóru sundlaug liggur lítil buna hér, liggur lítil buna ofan í sundlaugina sem er heitavatni sem kom ofan úr heitulindinni upp í Glerárgili fyrir ofan möl og sand. Smáatriðin í þessari mynd eru feikilega skemmtileg. Til dæmis er hann Ari Hallgrímsson, pabbi þeirra bautamanna hér upp á stökkpallinum og hann er klæddur á þeirri tísku í sundból en ekki sundskýlu og einnig er gaman að sjá hér þjálfara standandi á hliðalínunni eða hliðakantinum á sundlauginni með hendina í loft upp sennilega til að gefa merki um það hvernig minn átt að stökkva því að það stökkvast tveir samstundis út í laugina hér. Einnig er gaman að sjá hliðið sem var að sundlaugarsvæðinu. Það er að segja að það er svona, það stendur galopið og það er innan við komin
ung kona eða kona sem að fylgjast með, það gæti verið móðir einhvers eða barnapía eða eitthvað slíkt. Og svo stendur mótorhjól þarna líka við hliðið. Sundfélagi Óðinn var fyrst stofnað 1961. Það var þannig að það voru hér sunddeildir K.A. og Þór og þeim sundmönnum sem voru að synda þá skilst mér að hafa ekkert verið ákaflega ánægðir með aðbúnaðinn sem þeir fengu. Stóru félögin létu lítið til starfsins rakna og þetta var algjört basl og það var komin svona algjört þreyta í þessu. Síðan gerðist það að það átti að fara á sundmót á Húsavík 1961 og eftir því sem mér skilst þá var fenginn bíll til að keyra þessa krakka en það var Káamaður sem stýrði og hann ætlaði ekki að taka Þórsarana með. Ég hef hins vegar haft tvennar sögur að því hvort það var einn Þórsari eða fimm sem voru skildir eftir. Ég held nú að fimm hafi verið réttari tala. En allavega fór svo að Þórsararnir fóru ekki á mótið af því að Káamennir skildu eftir af því þeir gátu ekki setja í sama bíl til Húsavíkur. Og við þetta voru þessi krakkar, þessir unglingar sem að voru að æfa sund urðu mjög sár því að þau æfðu alltaf saman. Og þau ákváðu sem sagt eftir þessa ferð að bara slíta tengsl við Káa og Þór og stofna sundfélagið Óðinn. Sem þau og gerðu. Og á þeim formannafundi var Björn Þórisson kjörinn formaður. En Káa Þór, þeir ætluðu nú ekkert að láta einhver unglinga vaða svona yfir sig. Þannig að þeir fundu til allskyns formgalla á þessu hjá unglingunum. Og töldu að félagið var ekki formlega stofnað eða löglegt. Þannig að til þess að hætta þessu ríg endanlega þá fóru þessi krakkar tóku sig til og héldu annan stofnfund formlega til hans boðað að öllum settum reglum og hann var haldinn 12. september 1962. Já, ég kom inn í siglingarnar í gegnum seglbretta áhuga af því ég byrjaði að gauð með seglbretta út í Noregi og lærði á þar og kom með þetta heim og sigldi svo allt þarna út í Hrísey og trillikallarnir drógu mig í land þegar ég var kominn á langt út og gat ekki bjargað mér heim aftur þá komu trillikallarnir með spotta og drógu mig heim aftur og þannig ég hef siglt svolítið mikið og svo komu nokkur ár þarna á milli sem ég var að bara vinna og koma upp börnum og svoleiðis fjölskyldu og öllu þessu En byrjaði svo 2003 sem formaður í Nökkva. 2003 og 2004 það tók ég við og búin að vera það síðan. Já, það bara, held ég bara útiveran og þetta sé notarheit að draga upp seglið og það engin hávaði. Þetta bara að það eru spinn töfrar í vindinum og orkunni sem kemur þar. Sjórin gildur að land skrifa í Yfir fjallið þar komu náttúrulega snjótróðarar og þeir urðu að koma því að það var því vandræði ástand þar var urðu svo mikil slís fyrst eftir þessa lyftuvæðingu okkar vegna þess að við undirbjögum ekki snjóin nógu vel fyrir skíðaferðina. Þannig að fólkið það varð að skíða mikið í lausasnjó sem næstu alveg vonlaust að gera í mörgum tilfellum hér. Og læknarnir voru farnir að kvarta við okkur niður á fjórðungssjúkrahúsi yfir þessu.
Svo kom þessi ágætu troðarar bara með 3-4 árum eftir og reynum að nota traktora og fleiri og snjóbíla til að troða þar á milli. Það var ekki hægt og þá snarbatnaði það og slysatíðni ekki mikil hér. Og þegar við höfum verið að bera okkur saman við skíðastaði sömu stærðir úti þá þykist við mjög góðir hvað það snertir. Íþróttafélagi Eik er stofnað 16. maí 1978 og það voru 68 stofnfélagar en eru núna svona 130 og þau stofnuðu þetta Margrét Rögnvaldsdóttir og Sigurður Magnússon og Eik er fyrsta félag sem að þroskaheftir fyrir þroskahefta og það var til þess að þau svona hefðu tækifæri til þess að stunda íþróttir og þá náttúrulega mjög gott fyrir þau að hafa eitthvað svona félag vegna þess að óneitalega þá passa þessi þroskaheftir ekki inn í þessi hefðbundum félög. Langfrestir einstaklingarnir okkar eru í boccia og 7-9 sem að stunda frjálsíþróttir sem hefur gengið mjög vel. Þetta eru duglegir krakkar og þau finnst að þau geti allt og enda geta þau það. Fjúð hól undir bílum en áfram skröldir að fó er öðraf að fóta neftir dim með kolsvart vél sem kæmir vél en mikiljum samt nátt í næð og ró. Bílaklubbur Akureyrar, hann er stofnaði 27. maí 1944 og ástæða stofnunar er sjálfst í upphæfi áætluð bílasýning á 17. júní sem fyrst var haldinn hann 1974 og hefur verið árvís viðburður hjá okkur síðan þá. Nú strax að henni í lokinni þá fórum menn að huga að keppnishaldi og að reyna að útvega sér eitthvað svæði til að fá útrás fyrir þessa dellu og það má ég segja að sé svona grunnurinn að stofnun Bílaklúbbs Akureyrar. Félagi okkur er deildaskipt og við erum með semst deildir fyrir keppnishaldi í rallycrossi, go-karti og öllum svona hringakstri sér. Síðan erum við með jeppadeild og hún sér um keppnishaldi í toffaru og almennan bara jeppa áhuga, vetraferðir og annars slíkt. Og við erum með forbíladeild hjá okkur. Bílasýningin náttúrulega hefur alltaf verið okkar stæðsti árvísi viðburður. En svona í seinni tíð þá náttúrulega erum við búin að smyrja aðeins á þennan viðburð og breyta þess í svona eins konar hátíð sem að flestir þekkja sem bíladaga. Og það er eiginlega orðin eins og ég segi, stæðsti bílasport viðburður ársins og á landsvísu. Inga kom allir að líta á þetta sem svona sína ársátíð. Sko. Það starta svona ákveðin bönd milli eiganda og bíls þegar maður er í þessari dellu. Það hugsa ég sé bara eins og hestur og knapi og þú veist þetta er að það verður svona gott samband á milli. Léttur var stofnað 1928 og er held ég þriðja elsta hestamannafélag landsins og það voru bara hugsjóna hestamenn sem að ákvæða stofna félag og bara til að bæta aðstöðu hestamann á Akureyri sem var ekki góð og er raunar bara að verða góð núna með tilkomu hallarinnar og þetta er bara mikil þróun. Í dag eru 460 í félaginu og okkar megin starfi er náttúrulega reiðkennsla fyrir börn og úlinga og mótahald
Það gríðarlega mikið mót sem eru haldin hérna á Akureyri og Reykvíkingar sem eru með mun stærri félög hrista bara hausinn. Við erum svo óvirk hérna fyrir norðan og við erum með frábært æskulýðsstarf. Þegar ég lít yfir farinn veg, heillar mig minningin. Þökkuð er sambúð yndisleg og líka við kynningin. Þetta er algjört fjölskyldusport og við ferðumst rosalega mikið saman, fjölskyldan. Og það geta allir tekið þátt á einhvern hátt. Sumir hérna, skrá börnin sín í félagi bara leiðu að fá kennitölu. Og við erum með félagsmenn alveg upp í, já, hvað ætli Hugi gamli sé gamall. Hann er örugglega á níræðis aldri. Og það er mikið af fullorðnu fólki að ríða út og svo náttúrulega börn. Ég fekk minn fyrsta hest í fermingu og í dag á ég heldur 14. Þannig að þetta er bara bakteríu og lífstíl sem maður, sem velur mann. Ég held að maður velja ekki sjálfur hestana, ég held að hestana velja mann. Já, upphafið auðvitað skautafélagi stofnaði í janúar 1937 og þá var náttúrulega mikil skautamenning og sést á gömlu myndum, fólk skautaði mikið hér á pollinu. Það voru þá auðvitað svona í upphafi fyrst og fremst listskautarar, síðan var skautahlaupið mjög vinsælt. Hokkið, það er til skráningar hérna frá kringum á stríðsárunum. Í dag eru þrjár deildir í skautafélaginu. Það er svo búið að vera það líka með að við vorum útisveitinu. Það er ísokki, listhlaup og krulla. Markmiði skautafélagsins í upphafi var að halda út í viðeigandi skautaaðstöðu fyrir fólk og við höfum auðvitað gert það. Því að fyrir utan alla þá sem hér æfa þessa skipulegu æfingar, það voru opið fyrir almenning. Og er bara býsna vel sótt. Skautafélag Akureyrar var stofnað 1967 og þá var aðstæðan raunverulega að innistæða fyrst og fremst og þá var það svona kúlugreinar sem voru stundaðar og síðan 93 þá fær Skotveiðifélag Eyjafjarðar þetta svæði. Þá var það bara malargrífur og það félag var síðan sameinaður Skautafélag Akureyrar 94 undir nafni Skotafélags Akureyrar og síðan þá hefur þetta svæði verið byggt upp. Skotsvæði er mjög gott og með því besta sem gerist hérna á Íslandi. Við erum með svo mikla fjölbreytni í þessu, við erum með þrjár tegundir af haglavöllum og svo erum með núna riffubraut 200 metra og svo erum að fá 500 metra. Og til dæmis þessi völlur hérna, þessi sportingvöllur, hann er mjög skemmtileg. Við erum með 7 kastara og getum breytt honum eins og við viljum, hvenær sem er og mjög einfaldan hátt. Þetta er svona, það er held ég engi völlur sem að slæða þessum út. Kartafélag Akureyrar var stofnað 2008 og þá var það var eiginlega endur stofnað. Það var búið að vera í fyrir 10 árum áður hérna. Þá var Magnús Sigþórsson með kartafélag hérna Akureyri. Og svo komum við aftur, fluttum við hingað til Akureyrar og stofnuðum það eftir við erum búin að vera 2 ár að leika okkur. Og svo var búið að vera að spyrja hvort við vildum ekki vera með barnastarf og svona. Og þá ákveðum við að prófa að stofna það og það hefur gengið bara svona rosalega vel. Það var eiginlega
vinir mínir frá, sem að byrjuðu þegar ég byrjaði í menntaskólanum sem að drógu með sér á æfingum. Ég ætla alltaf að fara í jazzballett eða eitthvað. En þau hættu fljótlega og ég hélt áfram. Það er rosalega góð þjálfun. Þú bæði æfir liðleika og styrk og hérna og byggir líka bara upp sjálfstraustið. Það er hérna svo er þetta bara rosalega skemmtilegar og flottar æfingar. Ungmennafélag Akureyrar var stofnað 1988. Það hafði legið niðri hérna allt frjálsíþróttastarf þá einhver ár. Það fóru þrír áhugasamir aðilar á kreik og leituðu hófana hjá stóru félagunum, K.A. og Þór. Fengu mjög dræmar undirtektir og ákvaðu þess vegna að stofna bara Ungmennafélag Akureyrar aftur. Það var til hér á árum áður. Just like candy on a sail, you want to taste and I help you sail. The sweetest things are there for you. Help yourself, take a few. That's what I want you to do. Ungmennafélagi er sem staðili af Ungmennafélagi Íslands og einnig að ISÍ. Aðal starf félagsins felst í því að sinna frjálsum íþróttum. Við erum líka langhlauparadeild og núna þríþrautardeild og einnig hefur verið starfandi glímudeild. Síðan er starfsemin mikið fólkin í því að sinna þjálfun barna, úlinga og fullorðins fólks í frjálsum, halda mót, taka þátt í mótum og viðburðum. Just help yourself to my lips, to my arms, just say the word. Sell to the love in my heart. The smile has opened up the door. But wait as well that his steps in the world can never buy what I can give. Just help yourself to the lips, to my heart, and then let's really start to live. My heart has love enough for two, more than enough for me and you. I'm rich with love, a millionaire, I've so much, it's unfair, why don't you take a chair? K.A. var stofnað 8. janúar 1928, þannig að við verðum 85 ára næsta ári. Og við erum sem sagt yngri heldur en eins og við sem stundum hitt íþróttafélagi í bænum, heldur yngri en Þór. Og það hafa verið stundar í raun og veru margar íþróttir hjá K.A. Í dag erum við með 4 deildir og svo 5. er að koma inn til okkar. Við erum með sem sagt fótbolta og handbolta, judo og blak og svo erum við að stofna tennis og badminton deild. Það var sem sagt samþykkt á síðasta alfundi að tennis- og badmintonfélag Akureyrar kæmi hérna inn í og yrði ein af okkar deildum. Nú við erum það sem við köllum fjölgreinafélag og ég tel að það sé mjög gott. Það gefur okkar iðkendum tækifæri á að fara á milli vegna þess að það er mjög gott fyrir unga iðkendur að iðka fleiri en eina íþrótt. Það er bara hollt fyrir þau að festa sig ekki 6 ára í einni íþrótt. Heldur ganga svolítið á milli og svona athuga hvort að íþróttin sem að mamma og pabbi settu í sé kannski ekki alveg svo sem að þau vilja æfa eða þá þau vilja æfa hana ásamt einhverjum fleirum. Þannig það er þó nokkuð margir krakkar hjá okkur sem eru að æfa allavega tvær greinar sem sagt.
við erum með fullt af Íslandsmeistaratitlum, bikarmeistaratitla og svo sem sagt bæði hjá meistaraflokkum og svo alveg aragrúa titlum í yngri flokkunum. Þannig að ég myndi segja það að ég megi ekki gera upp á milli. Fótboltinn er æðisgengið áhuga mál sem okkur þjappar saman í eina stóra sál. Við eigum okkar lið sem við fylgjum alla leið og linnu lítið hvetjum dátt. Látum okkar andstæðinga heyra hátt. Við viljum sigur, við viljum sigur, við viljum sigur í þessum leið. Áfram Káamenn, áfram Káamenn, áfram Káamenn. Áfram Káamenn, áfram Káamenn, áfram Káamenn. Of all the games I used to play in my younger, wilder days, the games of clubs and teas never crossed my mind. So after some discussion with my closest, dearest friends, I decided that I'd give it one good try. Well, that was my first big mistake. I've already hit three in the lake. Fólkklubur Akureyri var stofnaður árið 1935 og var fyrst spilað hérna á Glerareyrum þar sem Slippurinn er núna. Svo fór hann, og það var hann bara sexsóluvöllur. Svo fór hann upp í Þingvallastræti, einhver svona millibils ástandi og var einhver nýjuhóluvöllur þar. Og kom svo hingað upp eftir 1970. Eða hann var opnaði 1970, þá var hann búið að vera að vinna í honum hérna einhver fyrst í 2 ári eða eitthvað áður. Þá var hann nýjuhólur. Og hvað, í kringum 1980 þá var hann orðinn 18-hóluvöllur. And just remember it's a sport, it's gonna hurt. So Mike, I'm a little confused. Which club number do I use? It's gonna drive me, it's gonna drive me, it's gonna drive me crazy. It's gonna drive me. Það er með tímabilið er svona frá miðjum maí. Það er ofta ekki byrjaði snemma eins og í ár. En, og til lok september. Og það eru, já, þetta er svona ekki alveg 700, rétt undir 700 félagar. Ég byrjaði sjálf 11 ára í þessu og ég er bara búin að koma svona inn og út. Þannig að þegar maður er búin að læra þetta einu sinni, þá getur maður alltaf að droppa inn í þetta aftur og spila. Þannig þetta er bara svona fyrir alla. Og elstu meðlimir sem eru að spila henni í dag eru sko 83-84 ára gamli, bæði konur og karlar. Stór hluti fullorðins fólks er í líkamsræktarstöðvunum. Tölvur hluti er úti og nýtir gönguleiðir og hjólaleiðir á Akureyri. Og enn aðrir eins og þeir sem eru fullorðnir eins og ég og fleiri og allir gamlir eru svo aftur inn í íþróttahúsunum þar sem hægt er að koma okkur fyrir og að sprikla þar í greinum sem við einu sinni raunverulega gátum spriklað í og tekjum skeyta henn. Já, í þetta manneskin hér á Akureyri í dag er eiginlega þau bestu sem til eru ef maður getur orðað þannig. Aðstæðan er alveg ofsalega góð og það er margir sem koma hér í bæinn og kynna sér þetta og sjá þetta og sérstaklega það útlendinga. Þeir skilja ekki hvernig þetta sveitarfélag sem er ekki þær en fleiri en 17.000 íbúðar hafi alla þessa aðstöð. Að markaður er veðið nótt hér mettaður, það er ekki víst. En það er alltaf aðsókn að þeim mannvirkjum og þeim húsum og aðstöðu sem byggð fyrir íþróttir. Því nú er almenningur svo mikið að koma inn í þetta mál að það hefur verið alveg bylting í trimmi og útivist og útilífi fyrir almenning. Ef við bara skoðum þetta, hvað félagin er að gera, það er í öllum félagi ykkur viðburður okkur einasta ári og þarna er meira að minna allt í sjálfboðinu. Ég veit ekki hvort að það taka eitthvað dæmi, það má kannski taka andrisleikana eða S.O. móti sem er hjá Káa og fleira og fleira. Hvað heldur þessi margir sem koma að þessu? Það er aldrei að fara margir klukkutímar í þetta. Það er ekki smávegis. Ég ætla að vona að það baráttumál mitt hvað snertir íþróttaskóla fyrir börn 6-10 ára verði að veruleika hér í bænum. Ég hef barist fyrir því 13 ár
og þar komast börnin inn í fjölþættan íþróttaskóla, fara í margar íþróttagreinar, klárað hann á svona 5 árum, fá þjálfun í mjög mörgum greinum og velja sér sjálf íþróttagrein eftir það. Það að besta sem getur boðið börnunum upp á í dag. Ég sé Akureyri og sólin hátt á himni meiri. Yeah.